Oke teman-teman, lihat di sana ada keranjang. Dan ini ada keranjang merah. Kita akan mencari mainan dan mengumpulkannya di dalam keranjang ini teman-teman. Let's go. Kita akan cari ke sebelah sini teman-teman. Oke. Lihat teman-teman, di sana ada mainan. Let's go, kita angkut. Di sini ada bus dan ada mobil balap teman-teman. Keren, mantap sekali teman-teman. Dan ada truk pengeruk pasir. Kita angkut. Ada tank baja teman-teman. Ada bus toys teman-teman. Keren. Let's go, kita kumpulkan di keranjang yang hijau teman-teman. Mantap, kita kumpulkan. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Selesai. Let's go, kita mencari lagi mainan teman-teman. Ikuti aku terus. Kita coba cari ke sebelah sini teman-teman. Di mana lagi ya? Lihat teman-teman. Sepertinya di sini ada mainan. Benar sekali teman-teman. Lihat. Ada mobil balap teman-teman. Kita angkut. Keren sekali. Ada mobil perang teman-teman. Ada senjatanya juga. Ini keren teman-teman. Wadidaw. Ini apa teman-teman? Ini adalah VAR, alat pemadam api air teman-teman. Keren sekali. Ada mobil balap. Warnanya merah teman-teman. Keren. Ini adalah mobil perang senjata roket teman-teman. Wow, keren sekali. Let's go, kita angkut. Lihat teman-teman, ada pesawat terbang. Pesawat Garuda Indonesia teman-teman. Keren. Ini apa? Ini adalah panda teman-teman. Ada udang mainan. Lucu sekali teman-teman. Ada Superman. Lihat teman-teman, hampir penuh. Ini juga mainan Superman teman-teman. Let's go, kita kumpulkan lagi. Lihat teman-teman, kita masukkan dalam keranjang. Pesawat terbang, panda, udang mainan teman-teman. Keren. Ada mobil perang lagi. Kita angkut semuanya teman-teman. VAR, Superman lagi teman-teman. Ini mobil balap warna merah. Mobil balap warna putih teman-teman. Let's go, kita cari lagi mainan teman-teman. Keranjangnya sudah kosong. Kita cari kemana lagi ya teman-teman? Kira-kira di mana lagi teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Ini apa ya? Ada mobil Jeep Monster teman-teman. Keren sekali. Kita angkut. Tentara mainan. Ada mobil bus. Keren sekali. Tank baja teman-teman. Ini senjatanya. Wow, keren sekali teman-teman. Kita angkut. Wow, keren. Ini mobil polisi teman-teman. Kita angkut juga. Ini apa teman-teman? Jenis dinosaurus teman-teman. Keren, kita angkut. Ada tentara militer mainan teman-teman. Let's go, kita angkut. Oke, kita pindahkan ke dalam keranjang hijau teman-teman. Sekarang kita pindahkan. Kita pindahkan semuanya teman-teman. Sampai keranjang hijaunya terisi penuh dengan mainan.
keren-keren teman-teman mainannya. Selesai. Let's go teman-teman. Kita mencari lagi mainan. Kita cari di mana lagi teman-teman. Wow, wadidaw, wadidaw. Kita angkut semua mainan ini teman-teman. Mobil bus, mobil jeep monster, tank perang atau mobil perang lagi. Senjatanya keren sekali teman-teman. Let's go, kita angkut. Mobil polisi, jeep monster warna kuning, jeep monster warna merah. Keren sekali teman-teman. Wadidaw. Ada jerapah teman-teman. Kita angkut. Gajah. Keren. Angkut juga. Ini mobil truk untuk mengangkut sampah sepertinya teman-teman. Kita angkut juga. Wadidaw. Ini adalah mobil pemadam kebakaran yang ada tangganya teman-teman. Keren. Sudah penuh. Sekarang kita pindahkan ke dalam keranjang hijau teman-teman. Let's go. Oke, kita pindahkan semuanya. Lihat teman-teman, keren bukan? Mainan ini keren-keren. Wow, jerapah, mobil jeep kuning dan merah teman-teman. Ada mobil polisi, gajah dan mobil jeep. Wih, ada mobil bus warna merah. Let's go teman-teman, keranjang merahnya sudah penuh. Kita cari lagi mainan teman-teman. Let's go. Loh, lihat teman-teman, di sini juga ada mainan. Kita angkut. Ini adalah T-Rex teman-teman. Keren. Dinosaurus mainan juga teman-teman. Let's go, kita angkut. Mobil balap Hot Wheels, pemadam kebakaran teman-teman. Wow, ini keren sekali. Kita angkut juga. Mobil polisi teman-teman. Mobil balap merah teman-teman. Let's go, kita pindahkan ke dalam keranjang hijau. Oke. Ini dia, kita angkut teman-teman. Mobil polisi, mobil balap, T-Rex, dinosaurus mainan juga, mobil balap Hot Wheels. Sekarang kita lanjut mencari lagi mainan. Let's go. Tidak ada di sini teman-teman. Nah, ini dia teman-teman. Di sini juga ada mobil mainan. Wow, ini apa ya? Ternyata ini kampak teman-teman. Kita angkutlah. Ini mobil truk tronton parcel teman-teman. Keren sekali. Kita angkut. Wadidaw. Ini tentara militer mainan. Kita angkut juga. Mobil truk pengangkut mobil balap teman-teman. Lihat, di dalamnya ada mobil balap teman-teman. Keren sekali. Kita angkut. Wadidaw. Ini dinosaurus mainan juga teman-teman. Kita angkut juga. Yang terakhir, ekskavator beko keruk teman-teman. Let's go, kita angkut. Sudah penuh. Kita pindahkan ke dalam keranjang hijau teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Kita pindahkan. Let's go. Ekskavator, truk tronton parcel. Wih, truk pengangkut mobil balap, kampak dan militer mainan. Keren. Sudah terisi penuh teman-teman. Wih, mantap sekali. Terima kasih.